baji Ndakata zile dio buburiani Kuliji Tikudalila inu kuliji Amalawi kuliji no Kumabenya kumabetsera kuti kuliji Lataya lilongwe kuliji Kumzuzu mwanyeto kuliji Nanga kuboma kukushirika jani Mwani akotia kulibaji Kudi usaruga kulilabe Nanga osolola ledesi ya odisha Shirugu goshuye na maji Nanga ngani zonyati sasikulijani Kumporo bagani kulinji Mwela nanga wanugo kulinji Kudi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga otuta mwazuga baji Ndakata zile dio buburiani kuliji tikudalila inu kuliji. Lelo ndipa 26 May 2026 ndipo tafikanso ndi program yanu program ya kulinji pano pa wireless ya Times wireless number 1 mdziko muno. Lero muli ndine Bayana Chunga ndipo programu hii timakumana lolemba lachiwiri lachitatu 5 minutes past 7 mpaka na 8 koloko. Nkhani zake zimakhala zikuluzikulu zimene zikuchitika mdziko muno ndipo timakhala ndi akonzi ankhani mstudio muno kuti tithandizane kufotokozera nkhanizi kwa Malawi. Komanso timakhala ndi atolankhani athu zigawo zonse zitatu. Timakhalanso ndi alendo amene alokhuzika kapena nkhanizo amazimvesesa kuti athandizire kuti Malawi amvesese zimene zikuchitika mdziko lake. Ndipo lero mstudio muno sindili ndekha ndi Innocent Mphongolo. Innocent, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kai Wayana. Inenso ndadzuka bwino. Nziko. Nkhani ya lero yukuzana ndi kusindikizika kwa malipiro asopano ndi boma. Tati fotokozere kuti malipiro amenewo akuoneka motani sopano. Tinene kuti nkhani ikuchokera pa mkumano umene amati tripartite meeting imene amapanga ndi olemba za ntchito, anthu ogwira ntchito komanso boma. Msonkhano umene amakambirana za mene zinthu zilili mdziko pofuna kukhazikitsa masalaries kapena ndalama zimene anthu amayenera kulandira. Ndiye msonkhano umene upoyambirira atakumana anthu amenewa anakanika kumvana chimodzi chifukwa anthu ogwira ntchito amafuna kuti aonjezeredwe malipiro awo ndi 100%. Ngati munthu amalandira 100 kwacha amafuna kuti ayambe kulandira 200 kwacha. Zimene anthu olemba za ntchito ananati zimene zosingakwanitse iwo amafuna kuti anthu azilandira 25%. Anatsindika kuti ife pamene tikhoza kufika nkuthera ndi pa 25%. Ndiye pa 25% pacha ena awanso mbali nayiso imakana kuti ife pamenepo tikuona ngati sitingakwanitse pamenepopo pachepa kwambiri. So anthu akakambirana choncho akafika ponena kuti zikuoneka ngati sakumvana amazisiya m'manja mwa boma kuti bomalo likhazikitse malipiro otsikitsitsa imene timati minimum wage. Ndiye pa 24 boma lasindikiza lapanga gazeti. Boma likapanga gazeti zimatanthauza kuti chimene chasindikizidwacho ndi chinthu chokhazikika, ndi chinthu chimene anthu akuyenera kuti achivomereze. Ndiye pa zimene boma lasindikiza kapena boma lapanga gazeti zikuoneka ngati kuti mwina ndizotsikirapo akuyerekezeratu ndi pempho lija linali la 100% limabwera lija. Mwachitsanzo padakali pano anthu amene amagwira ntchito za nyumba akuyenera kuti azilandira 83,720 kwacha pa mwezi kuchoka pa 72,800. Anthu amene amagwira ntchito mwina mu makampani mwina commercial workers amenewa azilandira 157,500 yochepetsetsa imeneyo kuchoka pa 126,000 kwacha. Komanso anthu amene amagwira ntchito mwina musitolo kapena tintchito tina mabungwe ena amene ndi ang'ono amenewawa amasitolo makamaka
amene akuyenera kuti adzilandira 187,500 koma anthu amene amagwira ntchito mwina ngati magadi magarden boy ndi ena amene ndalama yochepetsetsa akuyenera adzilandira 131,250 kwacha. So zimenezi ndi zina zimene boma asindikiza zina zokhudza anthu oyendetsa galimoto zikuluzikulu zonyamula fuel zija zonyamula katundu ooneka ngati amadzi choncho zonsezo azipatsa mtengo wake komano zinthu zimene zili very key ndi zimene zizi. Antchito a nyumba 83,000 kuchoka pa 72,000, magadi 137,000 kuchoka 131,000 kuchoka pa 105,000. Naso antchito zina za commercial minimum wage ndi 157,500. zimenezo ndi zimene asindikiza boma. Ndiye anthuno ogwira ntchito aonati ndalama zimene zachepa ife timafuna 100% koma tikaona ma percentages amene ayikawa sakukwana 100%, akuzungulira pa 25% ija imene ananena olemba ntchito kuti akufuna iwo imene angakwanitse ndi 25% osati 100%. Ndikufuna kuti amalawi amvesese maka mitengo masalaries kapena kuti malipiro amene wafotokoza okhuzana anthu ogwira ntchito mnyumba ma domestic workers wati amene wasopana ali pa 83,720,000 kwacha pa mwezi kuchoka pa 72,800 ndipo amene wasigulu lolipira misonkho sichocho amene wasali polipira msonkho kuchoka pamenepo pali ma commercial workers wa amene wakupita pa 157,500 kuchoka pa 126,000. ndiye kenaka pali gulu la micro and small enterprises amene kuchoka pa 105,000 kufika pa 131,000 kwacha. amene waso kenaka kusatidwa ndi gulu la mashop workers anthu amene magulisa mashop amene wasopana afika pa 187,500 pa mwezi. Ndero tindi alendo athu kuchokera ku Malawi Congress of Trade Union amene wanda Kelvin Chifunda komanso tikhale zonse zikaenda bwino ndi George Kaki kuchokera ku Employers Consultative Association of Malawi nda Robert Nkwezalamba amene ali labor rights advocate. Palaini pano akakhala kuti onsewa afika ticheza nawo koma poyamba ndimafuna ndikufunse Innocent kuti malipiro amene akambidwa apa tipite awa ogwira ntchito ku nyumbawa alipo ochuluka panopo munena kuti zingati sopano 83,000 mene watu ndekuti 100 sanafike koma umapezingabe mwina atitsindike kuti imene ndi minimum oyambira penipeni sizikutanthauza kuti sungapereke kuposera pamenepo imene ndi minimum ndito ntchito zonsezi ndi minimum koma ambiri amakonda kugwira pa minimum ndi amakanena kuti aboma anena kuti zikulipirani 83,000 koma aboma likunena kuti imene ndi minimum imene mungathe kumpasa. Maganizo ako ndotani fuka ndikudziwa zonena kuti zokambirana sizinatheke yani ndipo nthawi zambiri zokambirana zokhuza ndi malipiro sizimayenda pakati pa oyimirira ogwira ntchito komanso olemba anzawo ntchito pamene pamavuta. This time around ungachita summarize motani ndondomeko imeneyi? Mwina kungonena kuti ndondomeko imeneyi ndi ndondomeko yofunikira kuti anthambi zimene zikhala pansi kukambirana komano mwina zikamakambirana pali chinthu chimene mafanire kuti mbali ina iliyonse pa zokambiranazi ikuyenera kumakhala realistic iziyang'ana zinthu pachoonadi pake kuti mumu ndi mmene zinthu zikhoza kuyendera. For example demand ya 100% ndi demand yabwino komano kuyang'ana mbali ina mutakuona ngati kuti it's outrageous kapena ndi demand yokwera kwambiri. On the other hand mukayang'ananso mwina ma employers akuti ifeyo tikwanitsa mwina 25% mukayang'ananso 25% iyo apena pake ikuoneka ngati mwina ndiyotsikirapo kuyerekeza mwina ndi mmene zinthu zachitikira pakati pa
devaluation and zinthu zina ngati zimenezozo. So ndalama imene yayikidwa yochepetsetsa kuiona papepala ndi ndalama so yochepa, komano in reality so mwina ikhoza kubwera ndi ma implications ake. Mwachitsanzo anthu amene amagwira ntchito nyumba, anthu ogwira ntchito nyumbawa afika pa 83,000, iwo mwina abwana awo amayendera 200 or 300,000 pa mwezi. Zikutanthauza kuti abwana akuyenera aganize kawiri kodi timpanga maintain munthu uyu kapena mwina munthu uyu mene zili mutingosiyana. Ammashopu yakwana 187,000 akuyang'ana mwina mushopu muja makhala mu 4 5 kodi amene wawa akwanitsa kuwalipira kapena mwina zikhala zovutirapo ena akhoza kuluza ntchito zawo. So ni nkhani imene ili very delicate, ikuyenera ndithu kuyimira pakati pabwinobwino, madandaulo ndendiwoona katundu wakwera pansika, komanso on the other end anthuso amene akupanga business kapena kugwira ntchito zosiyanasiyana kodi iwo azawo zilipotani. So ndi nkhani ya delicate, ati fotokozere bwino mwina akatswiri amene tili nawo mu studio muno. Ndipo akatswiri athu sopano ali pa line. Poyamba ndipereke moni kwa Kelvin Chifunda. Muli bwanji bwana president? Ine ndili bwino kwambiri. Kaya inuyo muli bwanji? Ya inenso ndili bwino achifunda. Kenaka tipite kwa Amkwezalamba. Amkwezalamba mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino kayo bwana wathu ndi onse mu studio. Ya ikuno tonse tafunsana ndipo tonse tadzuka bwino. Akakiwo ndendo gayikira klangati kuti phone yawo sitikutha kuipeza. Koma tiyambe ndi inu president of Malawi Congress for Trade Union Kelvin Chifunda. Kusindikizidwa kwa malipiro amenewa inuyo ndemangano yoyamba ndiyo tani? Sindife okondwera, sindife okhutisidwa, ndife okhumudwa kwambiri. Chifukwa ndi zimene kumayembekezera. Inuyo mwakhala mukambirana ndi abomawa, ndipo timamva kuti iye khanga tizokambirana zake zinali zovutirapo. Zimavutira pati? Mwina ndiyambe ndi zokambirana mezi makhalira. Tikati zokambirana pakati pa apoma olemba ntchito ndi olembedwa ntchito imakhala tripartite. Ndipo tikapita ku malamulo azokambirana collective bargaining, imalimbikisa kwambiri imene pa chizungu timati win-win situation. Chabwino. Ngati wina wapereka demand yotsika wina yayikulu, imalimbikisa kuti muonesese kuti aliyense apinduleko. Pachifukwa ichi ifeyo tinapereka demand ya 95% kapena 100%. Tinapanga zimenezo pa zifukwa zoona ndi mmene zinthu zakwerera pa ground. Pakali pano chilichonse chapita pamwamba. Transport yakwera, zakudya zakwera, magesi akwera, madzi akwera, mafizi akwera. Munthu amene tikumunena kuti azilandira 157,000 uja zonsezi akukumana nazo. Ali ndi ana ku skulu, ku makoleji, ku secondary school ndi ku primary school. Ku primary school timanena kuti kulibe fees, koma kuli ma payments ena amene akuchitika kumene kuja. Ku secondary panopa boma likuti kulibe fees, komano ni ma secondary school ake ati amene kulibe school fees. Ndipo ndi ati amene ali ni ma school fees. Nanga makosti ena amwanayo. Tikapita ku college mwana uja afunika kuti aphike yekha, alipire rent, yekha atani, ndiye kuti college alingati nyumba ziwiri kapena zitatu depending ndi ana mmene alili ku ma college. Now when you look at all that, tikachosako chabwino tichoseko izizi komabe banja la anthu 5 kuti lidye malingana ndi kafukufuku waposa chedwa apa. Lidye komanso bambo apite ku ntchito akabwereko. Akufunika ndalama yosachepera 1 million kwacha. So tachosa za mafizizo tingokamba za izi zoka 1 million kwacha. Ndiye lero munthu amene uja tikumpasa 157 kwacha, 157,000. Kodi ndi zolondola? Nanga tikati
kukambirana zimene ndanena win-win situation. Anzathu ayekamu ananena kuti ife tikwanisa 25%, ife tikuti 100%. Chimene timayembekezera choti mwina aboma akanatha kuti mwina chabwino zavuta sitingapereke 100, bwanji titakumana pakati ndi anthu both parties tipite mwina kaya pa 50 kaya pa 70 kaya pa 60 kuti onse asangalale. Koma akangotenga 25% ya ekamu ija zikuonesa ngati kuti anzathu anakhala kale pasi kumbali ya boma nda ekamu kuti musadandaule, tikakambirana mutenge nthawi yakuti musanalengeze muzangolengeza iyi yokha. Apopo ndisaname zati kumudwisa tikumuyang'ana munthu uyo mavuto amene ali ni munthu amene akulandira 157,000 ndi zomwezo zimene zili ndi khumbo la munthu amene ali mnyumba akundiphikira ine ndikundichatira amene azilandira 80 chakuti 1000 ndiyo khumbo lomwelo la amene azilandira 187,000 ndipo amene akugulisa kushopa akulandira 187 zina za zimene akugulisa kaya ni nkhuku kaya ndi chani zikupangidwa ndi uyo akulandira 157. Pamene popo, how do we justify as a nation? How do we justify the differences? Ndi imeka ipo mene. Chabwino. Amenewo anala chifunda nditu wosogolera Malawi Congress of Trade Union. Robert Nkwezalamba. Inu ndinu munthu mmodzi amene mmasatira bwino nkhani zimenezi, ndipo zamalipiro a ntchito ndi chinthu chimodzi chimene chiti kumtima kwanu. Kodi ndemanga yanu pa nkhani imeneyi ndiyotani? Tiyambire pamenepo. Nkhani njovuta mene anenera Kelvin. Pamene nokhala win-win. So win-win siye nokhala mbali imodzi kunena kuti mwina wina asangalale. Unless pamene nokhalanso zokambirana zina mwina boma lisanapitise patsogolo chiganizo chimene chingatundunwa za pa ntchito. Chifukwa chonena kuti anthu atasiyana mokambirana, ena anayima pa 95, ena anayima pa 25%. Amayenera kuti apangeso ndondomeko ina kuti anthu asisenso kapena ena akwerenso. Mwina uchoka pamenepo pakanakhala nokuthekera kuti nkukhazikisa minimum wage yomwe ndikanakonda kuti mwina ikanadusa ndithu ka 40%. So mvuto limene lilipo ndionera kuti mwina tikakhazikika pokhazikisa kuti minimum wage ndalama yochepetsetsa kwambiri kapena poyambira popereka ma salaries. Koma ndikukumbukira mbuyomu makambidwe athu kapenanso anthu ogwira ntchito akhala kunena kuti tichoke pa minimum wage tibwere pa chitimati living wage. Chifukwa minimum ndi minimum poyambira, pomwe living imachita factor zinthu zingapo. Moyang'ane mene yankulira Kelvin nkhani za mayendedwe kuchoka ku nyumba kupita ku ntchito, nkhani za umoyo, nkhani za chitetezo, komanso nkhani zodzitukula pa umoyo wako malinga ndi malamulo a dziko lino kuti alisali ndi ufulu odzitukula yekha. So mukayang'ana minimum wage imene timadalirayi ndi yapansi yoti munthu sungadzitukule ukungokwanisa kupita nayo ku ntchito nkubwerera. Kuti kodi thukuta lako limene ukugwirira pamalo a ntchito likuphindula chani? Akuphindula ndi uyo mwini kampaniyo kapenanso kuti mwini nyumbayo. Zimavutirapo chifukwa anthu mwina amatayi ayi wakunyumba amadyaso kakhomo pomwepo wamukamuyang'ana 83,000 kwacha siku la lero ali ndi ana awiri kapenanso atatu. Bagi la chimanga angakhale kuti tikufuna kuti lifike pa 45,000 ndoti limodzi salary half yaduka kale. Chifukwa mwina amadya ndi iyeyo kumabanja lake madzulo limakadya kwawo. Ndi pali nkhani za fees ndi zina zotero. So ndi nkhani ina kuti tinayenera tichokepo pa minimum wage tiyambe kupereka living wage. Chifukwa kuti imachita consider ma factors ena amene angathandize munthu kulandira ndalama, kukhala umoyo wabwino, nkumasevanso nkuzitukula umoyo wake pamene akupita chitsogolo. Mbali ina imakhalapo ndionena kuti sitingangokwezera thuso
mwapuma kapena mongomaliza muyezo chifukwa ndikuti tichita collapse economy. Accident imakhala yomveka m'mabuku koma mu practice kapena mmachitochito sikawirikawiri kuti imagwira sense. Timanena kuti munthu amene sangakwanise kulipira munthu amene wamulemba ndikuti sanafikepo pokhala employer, chifukwa ngati iwe ukulandira 157 nde ukupemphedwa kuti mwina ulembe wantchito alipire 83,000. Iye timalimbikisa mchitidwe wakuba uja timanena uja kuba kuzembesa chuma cha kampani kapena even kuba malo kwa ntchito, chifukwa kuti kumlipira wina 87 ndekuti iwe ukusala ndi mwina kandi 60,000 kandi 40,000 imene sikoti 60,000 chakuti kuti 60,000 kukwanirisa kudyesa no banja lako nkukudyesa zoiya azidya balanchi kapena mamawa ndikupezera zako ndizina zoterozo. So mapito ake umakhala kuyang'ana kuti uyu ndekuti sanafike level yamba kulemba munthu wa ntchito azithandize yekha kufikira level imene adzafike iye. Amene mwina angathe kuti iye ndokwanisa ndiwo amene mwina akudusa ma 1 million kumapita kusogolopo, koma ndi angati tikang'ana I like to call them slave wages, timalipiro ta ukapolo, chifukwa chonena kuti ungokhala ndi dzina kuti uli pa ntchito. Tikanakhala kothekera pamene pamabwera no njira zina boma limakhazikisa lija kuti mwina kuli nifi kala kuli ngongole zinazi ukakhala pa ntchito umakhala nkuthekera kuti uli ndi shulide, nde boma likwena kutsegula kuti alole anthu ngati amenewa atenge ngongole mabungwe amenewa azitukule okha azadula kumverera ku ntchito a 30,000 ka 20,000 apeza kuti pakutapa miyezi 6 kapena chaka akutsa kuzitukula moyo wawo. Koma ndithu kungodalira kuti minimum wage sakupanga business ina iliyonse izi zinzovuta sitingatukuke ngati dziko. Mapito ake nikona timangubwera malo amodzi omweomwewo kuyamba kulimbirana kundale pofa kuli ndalama kapenanso kuba kusolola corruption, chifukwa choti malipiro athu sangati kwanirise kuti tichite survive pakutapa mwezi. Ndiye ndithu tinene kuti machitidwe amene achitika apapawa sanafikepo kwa mulingo woyenera. Ma truck drivers tikunena mwatchula ma truck drivers, ma healthcare workers, chitruck chimodzi chija mtengo wake sunachepere 400 million tikayang'ana mitengo imene ili padakali pano. Nde mukumpasa munthu 200,000 kapena mwina 300,000 achisamale chimene chanyamule kuno akasinacho ku Mozambique ka ku South Africa pa mtengo umene wowo munjira amwali ndi kuthekera kogulisa kandi tankala ya fuel kaya kunyamula matola pobwera kunyamula katundu wa anthu aku South Africa kubwera naye kuno mukampeza munchosa ntchito zimayesero ndi ambiri. Chuma chimene akutereza ndi chachikulu koma sitikumuona mtima kuti mwina mwake nayenso amve ukoma umoyo wa pantchito umene akugwira muzanzipatala ndiye naotero. So ndinkhani yonena kuti ngati dziko tinakakhala pansi mwina ndi conference osasira atatu omwewo anzathu a union aboma ndi otilemba ntchito inena kuchitenga tonse ngati dziko khala ndi conference kuona kuti kodi malipiro athu takonze bwanji. Maiko anzathu America ku UK ali ndi minimum wage yomverera ndithu umakhala pere hour, ikanakhala kuti itu kuti 83,000 mwina ndi apere hour mwina mwakeso pere day inakakhala nkhani ina. Ndiye mwina tsogolo mutikonze njira yoti tiafikira bwanji anthu ogwira ntchito kuti akakwanirise kusintha umoyo wawo pamene akugwira ntchito. Ndikupasaninso nthawi ina kuti muyankhulepo nkhani zina zokhuzananso ndi mbali zina za nkhani. Koma pano tipite kwa George Kaki amenenso pano ali palaini. Akaki mwadzuka bwanji? Ndadzuka mwadzuka bwanji? Inenso ndadzuka bwino. Nkhani ili pano ndi nkhani yokhuzana ndi zimene boma lachita maka unduna waza ntchito kusindikiza malipiro asopano ma minimum wage osiyanasiyana. Ndiye ndikhulupirira kuti document imene mwayiona sichoncho? Tayiona ndithu tili nayo. Inuyo ndemanga yanu yoyamba ndi yotani? Ndemanga yathu
ndiyofuna kuti tiyamikire boma kuti titakambirana patadutsaso masiku labwera ndi ndondomeko zatsopano za malipiro ochepetsetsa amene anthu akuyenera kulandira. Chachiwiri tikudziwa kuti chikambiraneni nkhani imeneyi pomafika lero pakhala zinthu zina ndi zina zimene zasintha mu ikonomi mwathu, mchuma cha dziko momwe chikuyendera. Ndikukhulupirira kuti zimenezi zipangitsa kuti mwina ndondomeko imene tinakambirana mu mbuyomu ikhale kuti sikugwira kwenikweni, komanso zikhudzaso olemba ntchito, chifukwaso nawo ntchito za makampani ntchito sizikuyenda bwino, chuma sichikuyenda bwino, ndiye tonse tikhala affected. Kupita chitsogolo mwina mwachidule nkungonena kuti nthawiyo ikakwana, boma ikaona kuti nthawi yakwana, mwina adzatiitanisenso kuti tidzakhaleso pansi nkukambirana nkuona kuti ndi momwe zinthu zililimu kodi tingapange bwanji. Chabwino, tinawuzidwa kuti panali zokambirana, koma zokambirana zimenezi sizinatha bwino, kunalibe kugwirizana kwenikweni. Ndiye inu mukhala osangalala bwanji pamene zikuchita kuonekeratu kuti mbali nayo anthu sanakondwere ndi malipiro amene boma lasandikiza? Ndifotokoze choncho kuti malamulo choyambirira akupereka ndondomeko, choyambirira akupereka mphamvu kwa anduna azantchito kuti atha kukweza malipiro ochepetsetsa. Chachiwiri malamulo amanena kuti andunawo atha kuchita konzati, pa Chingerezi titi konzati, kapena kufunsa olemba ntchito ndi olembedwa ntchito kuti kodi akuganiza kuti zikhale bwanji, ndipo chiganizo chomalizira chili ndi anduna azantchito. Ndiye ndondomekoyi inayenda, tinakumana, tinapereka ma suggestions athu kuboma, ndipo pamapeto ansonkhanowo ine ndikukumbukira bwinobwino chifukwa chakusagwirizana pakati pa ifeyo olemba ntchito ndi olembedwa ntchito, tinanena kuti boma lipange chiganizo. Munimvetsetse, tinanena kuti talepherana kuti tingagwirizane, ena akufuna 95%, ena akufuna 25%, ndiye tikusiyira boma kuti lipange chiganizo. Ndiye lero sitingabwereso kudzanena kuti boma linalakwitsa kupita ukapanga chiganizo pamene tinagwirizana kuti boma lipange chiganizo. Tina ndanena kale kuti tikudziwa kuti malipiro anthu athu amene akutigwirira ntchito ndi ochepa. Chuma cha dziko sichikuyenda bwino, economy sikuyenda bwino, kuli inflation. Kuli bwino kuwaganizira kuti tiyachite cushion kuma effects a economy amene akuchepetsa ndalama zimene angathe kukagulira zinthu nkusiyana nkungokhala kuti sitikupatsani kalikonse. Chifukwa chake ifeyo tikuyamikira kuti boma lachitapo kanthu zithandizirako. Tikudziwa kuti sizifikira pa mulingo umene anthu angafune, koma zithandizira nkusiyana nkungokhala. Ayi, takumvani mbali yanu, koma pano bwanji timve amalawi pa ground kuti iwo maganizo awo ndi wotani. Ndipo mpulogalamu ya lero tili ndi atolankhani athu kuyambira kukasungu kumeneko kuli Nelson Gonjani, komanso kuli Longwe kuli Mese Matonga. Koma poyamba tiyambe ndi Nelson Gonjani. Nelson, ukundimva? Chabwino, ine kuno ndadzuka bwino, komanso ndili ndi Innocent Mphongolo amenenso akuoneka kuti munthu uyu ali bwino, komanso ka jacket kamene wabopha kakuoneka bwino ndithu. Kumeneko Kasungu uli mbaliti ya Kasungu? Apa ndili mbali mwa msanga kutama.
msewu wa Mtunthama chabwino ndakudziwa. Yes. Tacheza nda Malawi pa nkhani imeneyi. Okay, mosara nthawi Malawi amalawi ambapo atatu ngasawiri koma yambira kuna ndokusensenzera naye dzina langa ndine Lecter Katete moimva nkhani imene ikupatira pano pano sozimibiro anthu ogwira ntchito nkhani imene ndayamva bwino kwambiri. Mene ndayamvirira nkhani zikuoneka kuti kawiri kubomapo akamanena kuti tabwera tikhale pansi tikambirane amakhala kuti abomawo chiganizo apanga kale kumangokhala kuaphimba anthu m'maso kuti akhale ngati anakhalirana pansi kuti akambirane chifukwa tikatenga za win-win solution ije ndiye kuti zinayenera kuti mbali zonse zimvane osati ena apereka 90% ena ndikukapanga gazeti 25%. So izo kuti mmene amaitana nzawaji abomawa anakatapanga kale chiganizo ngwaphimba m'maso kukhala ngati anthu anakambirana. Komano kunena zoona mmene palili pa Malawi pano ndi mmene nyengo ili pano pa 25% kumonjezera munthu ndalama yochepa kwambiri. Sangachoke munthu pa 70,000 ukafika pa 83,000 achita nayo chani ndalama ngombe pa Malawi. Dziko la Malawi lino nthawi zambiri timachokera ku malutsa amene tinayo thangata ina alipo Malawi thangata ichatu sinati mmene zikuonekera akuluakulu amene ali kuboma uku akumva kukoma kwambiri ndi amapanga zinthu zofuna kupondereza anthu kumaonetsa ngati kuti anthu asali mthanga mithangatati inu munthu ngati ntchito pa mwezi kulandira 80,000 zoona zimenezo akuluakulu kumtunda ako akulandira ndalama zingati chabwino paliso kusalira loleni kuti mmene zililimu ndi anthu ambiri onasola kudyesa pa ntchito ndi mmene mwakambira kale kuti patila kuchisori mkuona bwanji it's a mixed bag mwachikuza zona choncho zona zake ndizo kuti chisoni kulibe anthu amene ali mabwana ndi anthu opanda chisoni oli pang'ono pomwe iwo amangofuna kuti zawo zizayendera inu anthu achisa bwanji ntchito pamenewo akudziwa kuti anthu amene akuapangira phindu kuti akhale mabwana afike pamene alipo ndapansiwa iwo watu maphindu ali nawo koma kungokhala ndi mtima opanda chisoni opondereza basi kuti munthu wapansi azikhala m'mavuto nthawi zonse zoona zake ndizokuti munthu amapanga maphindu anena kuganizira munthu amene akunthandizira kuti agwire ntchitoyo kuti akhale munthu othandizika. Izi sizoona mabwana tiye tikhale anthu achifundo anthu okonda anthu amene atigwirira ntchito zikomo kwambiri. Ayi amenewo ndi Akatete ndi paseso wina Malawi ndimfusi dzina lake timuuza simene waira kudima pamira kuti bwanji pamira ine ndi Bright Banda kuno Katsongo mwaimva nkhani kila ntchito nkhani imene ndaimva ndithu makuti chomvetsa chedu kwabwino chona kuti makisimbo zamene akulezawo ndi ochepa komanso ine ndikuona ngati kuti boma la DPP nthawi zambiri anthu kubanga complain kwambiri sinthu zoti chimavuta ndi chani kwa mavuto amene wawa mboma la Pitalija zinalimo koma kuti amabungu analipo koma samafuna kubwera poyera yayi nawo lero foto anzathu ena akulamulira zoyankhula zikhanga chintuluka chokalito tikuona kuti mmene tikwezera malipo 25% pali chiopsezo kuti anthu ochuluka akonanso kuchosera mwina ntchito kamba kuti background sipali mukuona kuti mwerandira bwanji nkhani izozo ndizoona kutenga ndi mmene amalipirira ngati amatha mashopu mu kuti mwina mwake auduzena pasende jambiri sangakwanise potengaso ndi mmene dziko ndikuyendera komanso ndi mmene chuma cha dziko chili pano chifukwa kuti aonjezererese kuti munthu amuchose pa 80 kumusiya ku 200 kapena kufika mu 1000 zosatheka zimenezi panopa chijo chikuyenda ikonomi yaziko ndisiri ndipovuta choti anthu achifede ntchito chilipo ndithu semwa zimene zinachitika mu 2020 macha covid itavuta ambiri zinachoseda ntchito chifukwa chani ikonomi yaziko sinkaenda ndili ndi Malawi womaliza tikuoneka kuti kukasunguko lero timalize motero maganizo ngati ndikhalanso ndi wina wachitatu kumano tafika pamapeto tsopano ndikubwezereni ku branch yako tupitirize ndi program kwanza kaena maboma zikomo kwambiri Nelson ukhale ndi tsiku lopambana. Kuchoka ku Kasungu tipite ku Lilongwe kwa Mese Matonga. Mese Matonga wadzuka bwanji? Neso ndadzuka bwino tipemphe magest athu kuti mpange mute ma microphone anu kuti msamaveke nthawi imene simukuyankhula. Mese Matonga uli mbali iti ya Lilongwe?
Ndilatu ndili mbali ya ku area 23 mzinda wa Lilongwe. Ku area 23 kumeneko tacheza nda Malawi akuti bwanji pa nkhani imene ya malipiro. Ndiye tunda kumana ya nkhani ya malipiro alakweza malipiro kugwira mono kulipiza points zotanipa. Nge akuti 3,000 kwa 2,000 kwacha. Baso antene ngama 5,000 than 30,000. Kuti inoyo that Zinaranga ndine Christina Jones nokweri ya 25. Ngani imeneyi ndikabwino koma chimene chikuchitika nchokuti boma latuli enda bwinoyi komanso zichitisa kuti na atikopu mwina ndi anthu twolonga kodi anthu osanga kwani wali mene pai ine funso langa ndi kuti mina wetali indra meso ibro ona ndizoti kuti kuti sanga kwanise kuti wawo pandama nene ya bireketwayo kuti just Christina James amene watonda amaya wana nawo 23 mzinda wa Lilongwe. Zikomo kwambiri Mese ngakhale line yako imoneka kuti imavuta kumatathokoza ukhale ndi siku lopambana. Zikomo kwambiri nonso tsiku la ndipo kuchokera ku Lilongwe nimafuna kuti mphatso Innocent mwansangasanga tango fotokoza kuti iwe wamva zotani maka ndemanga zimene zinachokera ukasungu kucha. Amalawi kuti bwanji. Amalawi akuoneka kuti mwina ndosakhutira kwenikweni. Akuona ngati ndalama zaonjezedwazo ndizochepa kuyerekeza ndi mmene palili pa ground. So mwina ujamuoneka kuti walusatu. Anakwiya kwambiri. Ndiwokwiya kwambiri kuti so miyandikira wambaye ayi. Komanso palaini pa kuoneka kuti ayi zomba nayonso yafika ndiye bwanji tipite kuzomba kumeneko kuli TSA Monjeza. TSA ukundimva? Ndikukumva atu ayana. Wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino ka ino kumenekonso ndi amphongolo. Atonse tadzuka bwino uli mbali iti ya zomba? Ine mama uno ndili kuno kumatawale. Chabwino. Nde ndakumanaso ndi munthu mmodzi kuti athirepo ndemanga pa nkhani imeneyi. Tacheza naye amene. Chabwino. Mwina poyamba paja anthu akudziweni dzina komanso kumene mmachokera. Okay, dzina langa ndi Brave Nyirenda ndimakhala mumatawale konkulu. Chabwino. Nde chiganizo chimene chachitika kuti boma mwina lakweza malipiro komabe mosafikira mmene anthu ogwira ntchito anapemphera kuti ndalama zifike pamenepo. Mwina inu mwazilandira motani? Zimenezi kumbali ya ineyo ngati mmodzi wogwiraso ntchito komanso ngati mmodzi woti ndimayang'aniranso gulu la anthu ndazilandira kwambiri mwina anthu mwina kumbali yanga mmene experience yanga mmene ndili nayo mmene ndagwira ntchito komanso mwina kasukulu amene ndagwirako ndaphunzirako ndikuona ngati anthu ogwira ntchito salary ikamakwera timasangadi kwambiri ngakhale sitimaziwa kuti kumbali kulina ku effect yake makhala yotani. Kumbali ya boma tikuziwa kuti mwina boma limaterera misonkho yosiyanasiyana mwina ndalama itakhala nazo komanso tiziwenso kuti olembaso ntchito ena ndi business osiyana makampani osiyanasiyana ena ndi small scale businesses and amalembaso mwina anthu ochulukirako. Ndiye papa wage ikangokwera choncho anthu ambiri mwina business ndi economy ya dziko mmene ikuyendera zimapezeka kunena kuti zimapanga affect mwina ena business ena amatha business antchito ena ndezikuena kuthaso pachana kuti nesa salary ikakwera kwambiri mwina business revenues akumakhala ochepa ndiye munthu olemba ntchitoja sangakwaniseko ngati wa business mwina boma ndi mmene imapezera ndalama itha kukwanisa kulipira anthu
pa masalari akakwera koma in all kukweza salari ndikofunikira chifukwa choti mesa ndi moyo somene ukhala ndi zinthu mene zikwera pa ujeni komano vuto ndonena kuti ikonomi ya dziko ikakhala kuti ikukwera ndiye kuti zinthuzo zikamakwera ngati masalari akamakwera zimakhala zabwinobwino komano zikakhala kunena kuti ikonomi ya dziko ili down komano moyo wa anthu ube ukupita pasogolo ndiye kuti pamene zimakhala ngati pali contradiction ya zinthu ziwiri so ngati oyimirira anthu ogwira ntchito akunena kuti 100% increment yes ndizofunikiradi kunena kuti anthu akwene asangalale alandire ndalama mokwanira kutengeza ndi moyo mmene ulili panopo komano kuseri kwenako kumbali ya anthu amabusiness amene amalemba anzawo ntchito ndi business imene ikuyendera panopa zipezeka kunena kuti ma revenues ali down kenaka apezeka kuti akupanganso mwina kupanga kati antchito aja by half ndiye kuti anthu onse half aja tekeza munthu ngati anali ndi anthu 20 wasisa ntchito anthu 10 chifukwa chakuti ndiye kuti anthu 10 aja moyonso ukavuta kwambiri kusiyanaso ndi mmene amalandirako ndalama yotani yocheperako pa ntchitopo zo understanding ya ineyo kwambiri ndinaona kuti ndizofunikira kukweza salary komanso boma amene lakweza pa at medium level kunena kuti not 100% koma akwezabe pang'ono ineyo kwambali ine ndikuona bendi zabwino kuganizira olemba anthu ntchito komanso kuganiziranso anthu ogwira ntchito awo ndiye maganizo anga chabwino ndimene afotokozera ndiye ndaona kuti mukufotokoza kwawo akhudzako sofuso lachiwiri limene timatiti afunse kuti kapena zimene zisizipangisa ena kuchosa anthu ntchito amenewo ayankha bwino ndithu tiyese iwe tingokufunira tsiku lopambana malingaso ndi nthawi ifeso tathokoza kwambiri ninso tsiku lopambana zomwe kwambiri amalawi ndithu ayankhula chifukwa cha nthawi tifuna kuti tipite kwa alendo athu onsewa aliyense ayankhule mawu ake omaliza koma mwina tiyambe kaye ndi Malawi Congress and Trade Union amenewa ndi achifunda mwamva zimene Malawi ayankhula mwamvanso ndemanga zosiyanasiyana zimene zayankhulidwa mpulogalamu iyi inuyo tikamachoka muno tigwire mawu anji ochokera ku Malawi Congress and Trade Union mawu amene angagwiridwe ndi okuti ife ngati Malawi Congress of Trade Unions sife okhutidwa sife okhutisidwa ndife okhumudwa ndi minimum wage imene yaperekedwa kwa anthu ogwira ntchito monga amene afotokozera Mr. Mkwezalamba ndizoonadi kuma and even ifeyo takhala tikupempha kuboma tikamakumana nawo kuti tikufuna living wage osati minimum wage vuto lili ku Malawi kuno ndilokuti anthu olemba ntchitowo ngakhale Mr. Khaki atakundiperekera umboni akangomva minimum wage iwowo samaitenga minimum wage as a starting point amati boma lakweza latiuza kuti zilipira ndalama ichi vuto lili ku Malawi kuno ndi limenelo so pa chifukwa ichi tikupempha kuti chonde a Ministry of Labor kuzera kwa anduna olemekezeka ndi a PS patakhala kuti mwina tikumanenso iyiyi mwina atayipanga suspend gazeti yatulukayi tikambirane tione kuti anthu ogwira ntchitowa tathandize bwanji chifukwa apapa sizinakhale bwino zakhala ngati kuti mwina anzathu waekamu ndi aboma anakumana kuseli tisanakumane ndikubwera kuti iyayi tizakambirane muzabwerese izi zimene ife tikuona kuti sizili bwino wa munthu wogwira ntchito sizili bwino waphinjika tikuyenera kuti tumuthandize pang'ono pokha athandizike 25% ifeyo sitikuyivomera tikuyikana yachepesesa ndithu nde mutani nkhani ndiyo kuti pakali pano tikukambirana ngati Malawi Congress of Trade Unions tikamaliza kukambiranako tipita kuboma tiona kuti kodi tingapemphe zotani chabwino ayi tathokoza kwambiri Chifunda Kelvin Chifunda kuti munalola kuti tikhale limodzi mpulogalamu iyi kuchokera kwa Chifunda tipite kwa George Khaki Employers Consultative Association of Malawi Khaki akuti tuniyo munakakumana mwina ndi boma kuseliko Khaki mutapanga mute microphone yanu akuti tumwina munakakumana ndi boma kuseliko akuda bwani IMCTU
zopanda umboni sindiyankhirapo. Chabwino. Ine chimene ninganene choyamba Brave Nyirenda kuzomba kuja atilankhulira bwino. Pamene tikukweza malipiro tizoona kuti kodi chuma cha dziko chikuyenda bwanji. Ndrama ya malipiro imene tikukwezayo ichokera pati, so ungangonena kuti 100% pamene iwe ogwira ntchitowe kama lako silitulusa 100% yoti akulipire munthuwe. Ndiye tizionetsetsa kuti ndondomeko malamulo ananena bwinobwino kuti pophatikizira kuyang'ana kuti kodi munthu wapa ntchito akhala bwanji, tikuonanso kuti tiyenerenso kuyang'ana kuti chuma cha dziko chiyenda bwanji. China chimene ndimafuna kulankhula ndi ichi. Malamulo ananena kuti tizikumana kamodzi pa zaka zitatu zilizonse, koma ifeyo poona kuti chuma cha dziko sichikuyenda bwino chikusintha pafupi tinavomereza kuti tizikumana chaka nchaka kuti tizitha kuwunikira malipiro ochepetsetsa. Ndipo malizira tidziwe kuti ngakhale tikufuna malipiro oti ambiri kwambiri kupitirira momwe ife timapangira ndalama, chipangisa kuti dziko liwonongeke dziko kwambiri. Zomwe kwambiri George Khaki kuchokera ku Employers Consultative Association of Malawi chifukwa chovomera kuti tikhale limodzi siku la lero, mukhale ndi siku lopambana. Ndipo pomaliza Robert Mkwezalamba, inu mawanu ngotani? Zomwe kwambiri ndiyamike fani mafuna kuyambira pamene amalizira bwana Khaki kunena kuti malinga ndi malamulo athu amati utha kusisa kukweza malipiro pamene inflation rate yadusa 20%, kapena padusa zaka zitatu musanasinsenso minimum wage, kapenanso kungoyang'ana umene umoyo kuyendera. Ndezo sezi zikuoneka kuti zayikidwa pambali. Ndayamikire IMCTU ndi ekamu kuti makamaka ku ekamu kuti mtima ofuna kuti asinthe umoyo wa anthu ogwira ntchito ali nawo, ndipo ndiwapempha kuti apitirize. Chifukwa pomaliza asingika nayi 2024 senzo kuti panaduse zaka zitatu kuti lero tikambe kukwezanso minimum wage. Mukuyankhula kwawonso andisangalatsa, anena kuti tidasira panjira nkuwapasa aboma. Ndikanakonda kuti boma likaunkha lilitanisenso tikumane. Pempho langa likanakhala lonena kuti pena pake nthawi zina zimayenda bwino kuti nokha adani mukumane kumbali, mugwirane manja, mkungomuuza jaji kuti abwana takambirana tatipaseni 50%. Chifukwa boma limabwera pakati malinga ndi kuthekera kwawo tilemba ntchito. Ndalama zisikuti libereke ndi boma, chifukwa minimum wage ya boma inadusa kale pa mtengo umene tikunenawo. Koma boma limafuna luone kuti kodi like mtengo osati liphe mabizinesi kapena liphese anthu ntchito, liyose anthu ntchito. So pena pake ndizotheka kuti ekamu ndi MCTU akumane kumbali, kaya akapita kumazuko kusalima akakambirane 2 days 3 days, ekamu akupereka mfundo zawo, MCTU kupereka mfundo zawo, nkugwirizana nkungwera na boma aleba atabwera ni kuno tagwirizana izi minimum wage yathu isinthe apa, ndipo tisinthe ikhale ya 6 months, pakutha pa 6 months tikwezanso, pakutha pa 6 months tikwezanso. Nditakutsimikiza kuti mutawusimiza kuti pakutha pa chaka kapena pa zaka zitatu tizafika mlingo onena kuti tikuyandikana ndi anzathu. South Africa minimum wage imathamangira 500,000, ku Zambia ikuthamangira 150,000 kwa ma domestic workers. So ndinkanena kuti ifeyo chuma chathuji inde chili chosika, chifukwa tizokumbukiranso kuti ena amene amatikhomerera si kuti boma lokha kuti linayankhula ndi ekamu, koma kuli mabungwe akunja IMF, World Bank amayang'ananso minimum wage. Kwa iwo amayang'ana kuti ikakwera kwambiri, mukalemba anthu ntchito kwambiri, chuma chanu sichiyenda bwino. Ndachamatilamula aja kuti musalole kuti mulembe anthu ntchito mboma, musatere, musakweze minimum wage. Ndi munthu wogwira ntchito akukhomeredwa mbali zosiyanasiyana, koma ine akadziko ngati ndikuthekera ekamu kukumana ndi matrack owners nkukamba nawo, ekamu kukumana ndi mwina olemba anthu ntchito m'manyumba kukumana nawo, amini MCTU tizapeza kuti tikupeza mtengo ovomerezeka omverera umene anthu apereka okha kuti akwanisa. Chifukwa izodalira boma kuti minimum wage tikhalire malinga mwa malamulo,
palibe amapita kunkhonya kapena kumpira kuti akaluze chifukwa cha mmene zikhalire ali samaziteteza yekha chifukwa chake amati kukhale lifali nde boma lingati lifali koma mbali ziwiri zitamakambirana kunja zisanafike ku bwalo la milandu lokambirana ndikukhulupirira kuti takumapeza malete abwino masalala abwino kusiyana ndi kuti tidikire kuti boma fati sitinagwirizane lingogamula pakati ndikumapeto ndipemphe boma kuti lalonjeza zambiri mu manifesto awo angakhala kuti 10 seconds koma kusintha kwa umoyo wa Malawi ukudalira boma mitengo ya zinthu imene ikutsika kandi chimanga koma fetereza akukwera tikudalira boma ndiye akanakonda kuti akanakonza kuti malipiratu akhala omverera kugwirizana ndi cost of living imene umoyo kuyendera mdziko muno. Chabwino zoma kwambiri ankwezeramba mukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo kwambiri. Pamene ponso ndi pamene tumalizira programu yathu ya lero ya kulinji. Atolankhani athu anali TSM Onjeza kuzomba Mese Matonga ku Lilongwe ndi Nelson Konjani ku Kasungu. Mstudio muno nali ndi Innocent Mphongolo ndipo pamakina panali Chisomo Kasu. Muzakhale pomwepo lolemba pamene zabweresoni programu ina ya kulinji mwakuma nonse zikomo. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji vataya Lilongwe kulinji kumzuzumba nyeto kulinji nanga kuboma kukushirika chani mwani akoti akulibaji kuti usauka kulilabe nanga osolora leresi yaodeja yena panji kulinda ngani zonyati sasikulijani kumboro bagani kulinji mwera nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga panji daga atenzile diyo kukulijani kulinji tikudalira inu. Oh,